နေ့19ရက်5လခရစ်နှစ်2005အင်္ဂါနေ့ပါပဲဒီနေ့စတင်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးများဝန်ခံထားတဲ့အတိုင်းဒီမှာတရားထုံနေရတဲ့ယောဂီများအားဒီနေ့နည်းတဏှာဤစားပါလိတရားညွှန်ကြားမှုနဲ့အကူအညီပေးတော့ပါမယ်တရားလက်ဆောင်တွေနေ့စဉ်ပေးပါမယ်ပေးရမယ်တရားလက်ဆောင်ကတော့အလုံးရှိကြတဲ့တရားပါပဲဘယ်လောက်ထိရှိကြတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီတရားဘယ်ခေတ်ကစတင်ပြီးတော့ပေါ်ထွန်းလာခဲ့တယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုအစတော့မှပေါ်ထုတ်လို့မရအောင်လို့ဒီမှာရှိကြတဲ့တရားပါဒီရှိကြတဲ့တရားဟောင်းကြီးပေါ့ဒီနေ့ဒီကမ္ဘာဌာနမှာဟောဖို့ပါပဲToday is May 17th in 2005 of the Christian era, Tuesday. Beginning today, the Venerable Sayadaw will, as promised early on, give Dhamma instructions, a little bit of Dhamma instructions every day to the meditators. The Venerable Sayadaw will also give you a Dhamma gift. Now, this Dhamma gift that he will give to you is very ancient. And when one inquires how old this Dhamma gift is, or this Dhamma is, then one will not even be able to find the beginning of this ancient Dhamma. So tonight the Venerable Sayadaw would like to begin with his instructions, or would like to begin teaching this ancient Dhamma. အမေရိကန်အမျိုးသားတွေနဲ့တော့ဒီတရားနဲ့ကြိုက်ပါလိမ့်မယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အမေရိကန်တိုင်းသားတွေဟာရှေးဟောင်းပစ္စည်းတွေကိုသိပြီးတော့မြင်လို့ကြပါတယ်။ငွေတွေအမြောက်များပေးပြီးတော့ရှေးဟောင်းပစ္စည်းတွေကိုစုကြဆောင်ကြတယ်ပေါ့လေ။ဒီတော့မြို့ဟောင်းတွေတွားပြီးတော့မြေကြီးမှာမြုပ်နေတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုတူဖော်ပြီးတော့အမြတ်တနိုးပေါ့ဒီသိသိထားကြပါတယ်ဒီတော့အမေရိကန်တိုင်းသားအနေနဲ့ဒီတရားနဲ့ကတော့သိကြိုက်မှာပါပဲတော့ဒီတရားဘယ်လောက်ထိရှိကြတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမကြီးတယောက်ကမြတ်စွာဘုရားကိုမိလျှောက်ထားမှုပါတယ်ရှိသောဘုရားအဆူဆူတွေပိစိကဗုဒ္ဓအဆူဆူတွေအရိယပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းများစွာတွေတိပ္ပံဘာဝနာတရားကြီးအထုပြီးတော့ဘဝဆင်းရဲတွေကိုကျော်လွန်သွားကြတယ်ဘုရားကောရမကိုယ်တိုင်လည်းပဲတပည့်များနဲ့အတူပေါ့ဒီတိပ္ပံဘာဝနာတရားတွေအထုပြီးတော့ဘဝဆင်းရဲတွေကိုကျော်လွန်ဖြတ်တန်းနေတယ်နောက်ပွင့်တော်မူမဲ့အဆူဆူသောမြတ်စွာဘုရားနဲ့ပိစိကဗုဒ္ဓအဲ့ဒီအရှင်မြတ်တွေလည်းပဲဒီတိပ္ပံလိုင်းရိုးကြီးကိုလျှောက်ပြီးတော့ဘဝနဲ့ဆက်တဲ့ဆင်းရဲတွေကိုကျော်လွန်ဖြတ်တန်းသွားကြပါကြီးပဲတဲ့ဆိုပါတယ် The
Dhamma, this ancient Dhamma that the Venerable Sayadaw has ready for you will certainly suit American citizens. Why is this? Because Americans are fond of ancient things. They love to collect ancient things. They even go to ancient places and excavate the ancient remnants, and then they try to collect them as best as they can. And so for this reason, this ancient Dhamma very much suits American citizens. Now, how ancient is this Dhamma? At the time of the Buddha, there was a woman who approached Gautama Buddha and asked him about this. And the reply was that even Buddhas prior to Gautama Buddha and Pachika Buddhas and noble ones practiced this ancient Dhamma in order to overcome existential suffering. Likewise, Gautama Buddha himself did practice this Dhamma of Satipatthana and or this ancient Dhamma, and thereby he was able to overcome the existential suffering together with the Pachika Buddhas and the noble ones. And the same thing will also apply to the Buddhas to arise in the future and Pachika Buddhas and noble ones. They too will tread this path of Satipatthana and practice it, and thereby they will overcome the existential suffering. Do you all like this ancient Dhamma? So, this Dhamma that the Venerable Sayadaw is going to talk about is not a Dhamma that arose out of imagination or out of dreaming, but rather it is a very practical Dhamma. It is very clear and simple. And this Dhamma assures many benefits. And as was mentioned earlier on, that the practice of this Dhamma will lead to the overcoming of existential suffering. Now, this is no small achievement, no small benefit or virtue. And this is, therefore, it is very good. And
yesterday the Venerable Sayadaw mentioned that people, or that this Dhamma, that so for people who dislike suffering, who have a disgust for suffering, and who cherish happiness, for them this Dhamma is very noble, very sublime, and it should be followed. This Dhamma will certainly lead to true happiness, and this can be assured. If one practices according to this Dhamma, then and one does not suddenly get stuck in between, then one will gain happiness, and one will also gain strength. One will gain a unique type of happiness, a very special type of happiness. Now, ordinarily in the world, this kind of unique happiness that can be encountered in the Dhamma practice, this happiness does not exist. When you think of food, then you take the food, and sooner or later you will have to, or it will have to leave the body again. And the same thing goes for clothing. One cannot wear certain clothes forever. One has to change one's clothes. And the same also goes for other things. One easily gets bored with something, and then one will have to change. Now, when one becomes familiar with this Dhamma, then there is no need to change. It will provide
it will provide a genuine, a unique, or this Dhamma brings about a genuine, a unique kind of happiness, and it will not wear away. And this is certain, and the Venerable Sayadaw can give assurance for this. အခုရှိကြတဲ့တရားကိုလူတန်းစားမရွေးပါလိအထုတ်လို့တရားပြည့်စုံသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမှာပါလိအနိစ္စဖြစ်ဖြစ်အလယ်တန်းစားဖြစ်ဖြစ်အထက်တန်းစားဖြစ်ဖြစ်ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်မဆိုပါလိညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းကျင့်သုံးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မှာအဖိုးကဥစ္စာယရနာတွေပါလိပေါ်ကျွယ်လာတတ်ပါတယ်ဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့တတိကြီးဖြစ်လာနိုင်တယ်ပေါ့ဒီမှာသုံးလို့မကုန်တဲ့ဥစ္စာယရနာတွေပေါ့သုံးလို့မကုန်တဲ့တတိကြီးဖြစ်လာပါတယ်လို့ဆိုတယ်သူရဲ့အသက်ရှင်ခြင်းဟာလည်းပဲအတိတ်ပဲရှိတော့အသက်ရှင်ခြင်းပေါ့လေအနှစ်သာရနဲ့ပြည့်စုံတော့အသက်ရှင်ခြင်းလို့ဒီလိုလည်းပဲချီးကျူးထားပါတယ် This Dhamma, this ancient Dhamma, can be practiced by people with irrespective of their status, their social status. It doesn't matter whether a person is of a low social status or a medium or a high social status. If one does practice this Dhamma, it will reap or it will bring about good results, just like a jewel. And one can, figuratively speaking, become an affluent person. This Dhamma is also said to bring about long life and bring about an essence to one's life. And in this way, this Dhamma has been described. ဘုရားဝိဒ္ဓဇာပေလေးလာတဲ့အခါမှာအိန္ဒိယနေကြီးကအမှန်တန်ကျေပြန့်တာကိုဂျမ်ဘုဒီပဆိုတာပေါ့အမှန်တန်ကျေပြန့်တာတနေ့နဲ့တနေ့ပေါ့လေသူတို့မင်းနေတီးကြအုပ်ချုပ်ကြတာပဲအဲ့တော့အချင်းချင်းမိတ်ဆွေပေါ့လေမိတ်ဆွေတိုင်းပြည်တွေပေါ့လေမိတ်ဆွေနိုင်ငံတွေမိတ်ဆွေဘုရင်တွေပေါ့လေသူကရုပ်ထုပစ္စည်းတွေနဲ့လက်ဆောင်ပေးလို့ရှိရင်ဒီရှေးပစ္စည်းကိုအသုံးချဖို့လို့ရှေးပစ္စည်းရဲ့အကျိုးတန်ဖိုးသိထားပြီးတော့မြင့်မြတ်နုံနုံနဲ့ပေါ့လေဒီပစ္စည်းကိုရွှေပြည်လာမှရေးပြီးတော့ရွှေပြားမှရေးပြီးတော့သူချာချာလက်ဆောင်တွေတော့ပေးကြတယ်ဆိုတာကိုအဲ့ဒါလိုစာပေထဲမှာတွေ့ရတယ်။အဲ့ရှေးကပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲအမှန်တရားနုတယ်ဆိုတာပေါ့လေ။အခုလိုဘုရားတွေကစက္ကူရီယာမရှိတော့ဟိုကိကဆိုလို့ရှိရင်ရွှေပြားမှရေးတယ်ဆိုတာပေါ့တော့အဲ့ဒါလောက်ထိမြန်လို့တောင်းဖို့ထားကြပါတယ်တော့ရွှေပြားတော့အခုပလက်ဖော်မှာရေးထားတယ်ဟုတ်တယ်အကြောင်းရေးထားတယ်ရွှေပြားဟုတ်တယ်အချင်းချင်းတို့မိတ်ဆွေမင်းနေရပါလိမ့်ဟုတ်ပါတစ်ဖက်ကရုပ်ထုပစ္စည်းလက်ဆောင်ပေးလို့ရှိရင်အခြားတစ်ဖက်ကဒီအမှန်တန်ရှိကြတဲ့ပစ္စည်းကိုရွှေပြားမှရေးပြီးတော့ပစ္စည်းတွေနဲ့တုံ့ပြန်ကြတယ်ဆိုတာအများများလုံးလုံးတောင်းဖို့ထားပြီးတော့ So when the Venerable Sayadaw studied the text and he
studied about India, which at that time was, or in the past was known as Jambudvipa. Then he discovered that India was a very vast, continent consisting of many different countries or smaller kingdoms, and it is mentioned that back in the old days, when the kings of two friendly countries would meet, then they would exchange presents with one another. And so one person would give some valuable gift, and in return another gift would be given, such as this Dhamma text written on a gold plate. ဒီတော့ရှေးကြဆုံးတရားအခုတည်းမယိုးနေအောင်ဖြစ်နေတာလည်းဒီကြောင့်ပြီးတော့ဒီတရားကိုအထုရတာနိလန်းကရှင်းလင်းပြတ်သားယူသားတာလည်းဒီကြောင့်ရရှိတဲ့အကျိုးကလည်းပဲအမှန်တန်လို့စရာကောင်းတဲ့အကျိုးဖြစ်တယ်လည်းဒီကြောင့်ဘုရားတို့သံဃာဝိအနန္တကျေးဇူးရှင်ပါကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးကြွလီယာမှာပေါ့ဒီအရှိအကြဆုံးတရားကိုဥထိထားပြီးတော့ဟောပြောတိုက်တွန်းခဲ့တဲ့ကြောင့်အခုထီလည်းပဲမရှိဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့အနွယ်တွေဆက်လက်ပြီးတော့ရှေးအကြဆုံးဒီပစ္စည်းကိုလေမြတ်မြတ်နုံနုံနဲ့တပည့်အဆက်ဆက်သုံးဆွဲနေတာလည်းကြောင်းပေါ့လေအဲ့ဒီအကြောင်းပေါင်းစုံကြောင့်ဒီရှေ့ကြဆုံးတရားကိုပေါ့လေဒီမှာဟောဖို့ရွေးချယ်ရပါတယ် For a number of reasons, the Venerable Sayadaw has chosen to teach you this ancient Dhamma. And the reasons are that this ancient Dhamma until now does not get boring. And the practice of the instructions for this Dhamma are very simple and straightforward and clear-cut. And the benefits to be gained from this Dhamma are also very noble. And as a second, or as further reasons, the Venerable Mahasi Sayadaw has encouraged his disciples to teach this very ancient Dhamma. And in this way, it has been handed down, or in this way, other disciples have taught this ancient Dhamma. ဒီပစ္စည်းကိုပေးလို့အသုံးကြည့်လို့ကျေးဇူးရှိတဲ့အခါတော်တော်ကြီးကိုအမဂ္ဂကျရှိလောက်ကျေးဇူးရှိတဲ့အခါမျိုးမှာကျေးဇူးရှိမှသိပြီးတော့ယောဂီတွေစီက thank you ဆိုတဲ့ very much thank you ဆိုတဲ့စကားတော့မလိုချင်ပါဘူးအထုတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့အမှန်တန်ဖိုးရှိတဲ့အဖို့အခါတွေတော့ဘုရားတို့မျှော်လင့်ပါတယ်ဒါတော့မျှော်လင့်ရမှာပဲအဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့မျှော်လင့်ထားတဲ့တန်ဖိုးတွေတော့ပေးနိုင်လိမ့်မယ်လို့ဘုန်းကြီးကတော့ယုံကြည်ထားပါတယ် Now, this Dhamma that the Venerable Sayadaw will give you
and for which he has given an assurance, and which the worth, the value of which for the value of which you know, for this he does not want your thank you, but rather he wants the meditator's value. And the Venerable Sayadaw hopes that the meditators will be able to give him this value. တန်ဖိုးကတော့အခြားမဟုတ်ပါဘူးအခုပြောခဲ့တဲ့ရှင်းအောင်ပစ္စည်းရဲ့အကျိုးကျေးဇူးရှိပုံကိုဘုန်းကြီးတို့သိသမျှဒီကဖော်ထုတ်လို့ယောဂီတွေသိနာလေသွားတဲ့အခါမှာပေါ့လေယုံကြည်မှုအပြည့်အဝရှိဖို့ပါပဲယုံကြည်မှုဆိုတာကတော့မိုက်မဲ့ကံကအရင်ယုံကြည်ရတာမဟုတ်ပါဘူးစင်ကြီးလုံးတရားနဲ့ယုံကြည်တာပါအဲ့ဒါပထမဆုံးအဖို့ခါတော့ဘုရားတို့မြတ်မြတ်နိုးနိုးနဲ့ပေါ့လေပေးတာတော့လိုချင်ပါတယ်အဲ့ဒါတော့အပြည့်အဝဘုရားတို့ဝန်တာနဲ့ပေါ့လက်ခံကြပါတယ်ဒါတော့အမဂ္ဂရရှိတဲ့တရားကိုလည်းပဲတရားရဲ့အကျိုးကိုလည်းပဲရလို့တဲ့ဆန္ဒပြင်းပြင်းပြပြလည်းပဲရှိလိမ့်မယ်ဆိုတာလည်းအဲ့ဒါလည်းပဲမြတ်လို့ပါတယ်ပြီးတော့တကယ်ရအောင်အထုတဲ့အခါမျိုးမှာလည်းပဲလောကီကာမဂုဏ်တွေကိုစွန့်ထားခဲ့ပြီးတော့ဒီရောက်တဲ့အခါမှာပေါ့လေကာမဂုဏ်စွန့်ရတဲ့အတွက်အေးချမ်းမှုချမ်းသာပေါ့လေစာပုံမြတ်စွာတာရချမ်းသာတကယ်ရလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်ချက်ဆန္ဒပြင်းပြပြီးတော့ကိုယ်နဲ့တည်းမငဲ့မှုပဲဖယ်နေပေါ့လေကျိုးပအထုမှုဒါလည်းပဲလိုပါတယ်ယူတည်တည်လေးလေးစားစားနဲ့စစ်စစ်ဆက်ဆက်ဉာဏ်တို့တဘုထားပြီးတော့အထုလုံလဝိရိယစိတ်တဲ့တန်ဖိုးတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေတော့ဘုန်းကြီးတို့ယောဂီတွေကြီးကများများကြီးတောင်းတတ်ပါတယ်So this value that the Venerable Sayadaw is speaking about is nothing extraordinary, but rather what he means or what he refers to are the benefits of the practice. Once he has described the benefits that can be gained with the practice, the meditators will hopefully understand these benefits and will have faith in these benefits. And the faith that he's talking about is not a blind faith, but a faith based on consideration, on reflection, proper reflection. So this then is the first value that the Venerable Sayadaw expects from you. And then the Venerable Sayadaw will also be very happy if you have a strong desire to gain or attain this Dhamma, and if you practice then accordingly. Now when you actually do the practice, then this means that you're willing to renounce the sensual pleasures in order to gain happiness. And when you practice, that you do so without respect for your body and life. And that you practice with honesty
sincerity and with respect, and furthermore with much effort. So the Venerable Sayadaw is hoping for these kind of things. ဘုလိုတိုက်တွန်းရတာကတော့ကိုယ်တိုင်တရားရဲ့အကျိုးအမြတ်ကိုမသိသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်အပြောတက်တဲ့ပုံမှာလူတွေကလက်ခံခဲ့ပါတယ်ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ကပဲပြောပါလိဟုတ်မှာဟုတ်ပါမလားမဟုတ်ဘဲများဖြစ်လေမလားဆိုတဲ့သူ့လောနဲ့ပေါ့လေအဲ့ဒါယုံမတန်တရားတွေဖြစ်တတ်ပါတယ်ပြီးတော့တကယ်အထုတဲ့ခါမျိုးမှလည်းပဲဒါပါလဲဒါပဲလို့လဲပါကြောင်လဲဆိုတော့ပေါ့လေစဉ်းစားမှုအမျိုးမျိုးတွေလည်းပဲဝေဖန်မှုအမျိုးမျိုးတွေလည်းဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုဟာမျိုးတွေဖြစ်လို့ရှိရင်တော့အလုပ်လုပ်ရတာတိတ်ပြီးတော့မလွယ်ပါဘူးပြီးတော့ဗราဏိကတရား၅ပါးလည်းပြထားပါတယ်ရှိဥစွာယုံကြည်ရမယ်တဲ့အခုပြောခဲ့တဲ့ရှေ့အကြဆုံးတရားရဲ့ဒီတည်ကြတဲ့အမဂ္ဂရဲ့ရှိတဲ့အကျိုးတွေကိုအချင်းချင်းဒီမှာဖော်ပြလိုက်ပါတယ်ဒီမှာနားလည်သွားတဲ့အခါမှာပထမဆုံးယုံကြည်ဖို့ပြီးတော့အဲဒီတရားလေးဆောင်ပြီးပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များပေါ်မှာလည်းပဲယုံကြည်မှုရှိထားဖို့ကိုယ်လည်းပဲကြိုးစားရနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်မှုလည်းရှိထားဖို့ဒါအသိအရေးကြီးပါတယ်မယုံကြည်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ယုံကြည်ဘလို့အပြည့်အဝမယုံကြည်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တကယ်အမဂ္ဂဉာဏ်ရှိတဲ့တရားရလို့တဲ့ဆန္ဒကလည်းပဲအရှိမဖြစ်ဖြစ်လည်းဖြစ်တတ်တယ်ဖြစ်လည်းပဲအားနေတယ်ယုံကြည်မှုမရှိလို့ဆန္ဒမဖြစ်တာဆန္ဒဖြစ်တာအမတုံဖြစ်လို့ရှိရင်ဒီတရားရဲ့အကျိုးလည်းမရပါဘူးယုံကြည်မှုတော့ထိုက်တဲ့လို့တော့ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်ကတော့ဝေဖန်မှုတွေရှိပြီးတော့ယုံကြည်မှုကအားအပြည့်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ရလို့တဲ့ဆန္ဒကလည်းပဲအပြည့်မရှိပါဘူးရလို့တဲ့ဆန္ဒအပြည့်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခုရရှိတဲ့အချိန်လေးကိုအကျိုးရှိစွာနဲ့ပေါ့လေကိုယ်နဲ့တည်းမငဲ့မှုပဲဖက်နဲ့စွန့်စားအထုတ်မှုလည်းပဲမဖြစ်နိုင်ပါဘူးအပြည့်အဝယုံကြည်ပြီးရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းပဲပြင်းပြပြီဆိုရင်တော့အားတွေကထွက်လာတော့တာပဲဒီထွက်လာတဲ့အားတွေကိုသူ့နေရာနဲ့သူအသုံးချလိုက်တဲ့အခါမှာအမှန်အရှိအကြဆုံးဖြစ်တဲ့တရားရဲ့အကျိုးတွေကိုခံစားပြီးတော့ဒီလိုတရားမျိုးစိုးစိုးအများသိလိုက်ရင်ဘယ်လောက်ကောင်းမလဲအခုမှသိရပြီတဲ့ကိုဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်။နောက်ယောဂီတွေဘက်ကယုံကြည်မှုစန္ဒပြင်းပြဖို့နဲ့အထုနေတဲ့ကာလမှာစိတ်ကံပိုင်းမလတ်ပေါ့လေရရှိတဲ့အချိန်ကိုဖြုံးတိမပြေဖဲနဲ့အကျိုးရှိစွာနဲ့အသုံးချတတ်ဖို့ရပါလိမ့်အဲ့လိုအသုံးချနိုင်မယ်ဆိုတဲ့အသုံးချရမယ်ဆိုတဲ့တန်ဖိုးတွေတော့များများပေးနိုင်ပါဘုရားအဲ့ဒါတွေတော့တောင်းဆိုပါတယ်Now, in general, one can say that it is difficult for people to believe something just based on words. Now, also, if one does not know the benefits of something, and in a meditator, doubts of various kinds may arise, and one may think, will this Dhamma really be true? And when one actually practices this Dhamma, then questions like what is this, why, how, and so on may arise. Now,
when this happens, then it's going to be very difficult to gain the benefits of this Dhamma. Now, among the 5 limbs of striving, the first one is faith. That a meditator should possess faith. And this ancient Dhamma has been described to you, to a little extent. And so the first thing that is required is to have some faith in it. And then faith in the person who is giving you this gift of Dhamma is also necessary. Apart from this, a meditator also needs to, or it is also important to have self-confidence. Now, if there's no self-confidence, then one will not have the desire to practice, in the Pali language known as chanda, or if there is some amount of self-confidence, then this desire to practice will be weak. Now, in the case of the presence of some amount of faith, but in connection with doubt, this desire to practice will not be very strong. It will not be complete. And then within the limited time that is available, you will not be able to practice with full effort. On the other hand, if one does not practice with full effort, then at a later point one will regret, and one may have thoughts like, oh, why didn't I make more effort right away from the start? If I would have made more effort right away, then I would get much better benefits. So when one actually does this meditation practice, the Venerable Sayadaw requests and hopes that the meditators here will make good use of their time, that they will use every single second that is available to them, and that they will make much effort during the time available. Maya Satya Maya Suraga Chujaku Dunyamati on phone. Putting a book which I look in forever. Dhamma Chuja TV in Beluya. Machida Congo, Shilo Vido, Hans Haunam, Sia. Very new kindness of the Shia. You found it or you seen it or alone you die about it, you see about it. So hold that time, hold that time, hold it. To the ship. Go transian, twist on their car. Body out of the left. Below out of the left. Out of the Yamaya, out of the body, did the side body.
ရိုးရိုးလေးမေးတဲ့ဟာကိုရိုးရိုးလေးကိုပဲမဖုံးကွယ်ပဲနဲ့ပေါ့လေအရှိတိုင်းပေါ့လေရှင်းရှင်းပြပြသားသားရိုးသားသားတင်ပြနေရမယ်စကားတန်းစားတွေမပါရဘူးတွင်တွင်အထောက်ရမယ်ကိုယ်နဲ့တမငဲ့မကွယ်ဖြစ်နေစွန့်စားပြီးတော့အထောက်ရမယ်လေးကနိရကြအထောက်လို့ရှိရင်အကျိုးကတော့စိတ်စင်ကြယ်မှုကအစနောက်တစ်ဖြည်းဖြည်းအတိညာလေးတွေအစဉ်စဉ်တက်ပြီးတော့ကျောင်းကျိုးတဲ့ယုံနာတရားတို့ရဲ့အဖြစ်အပျက်ကိုခက်တွတ်တွတ်လေးရှင်းရှင်းလေးမြင်လာတဲ့အခါမှာပေါ့လေခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပေါ့လေမပြည့်နိုင်တဲ့တပည့်ကောင်းအပျော်မျိုးပေါ်လာပြီအဲ့ဒီပိုင်းရောက်သွားလို့ရှိရင်တရားကိုယောဂီကိုပေါ့လေသူအထုတ်လို့တွေးရှိတဲ့တရားကပဲတကယ်တည်ကြတဲ့အဆင့်ရောက်တဲ့အထိဆွဲခေါ်သွားတော့မှာပါပဲအဲ့ဒီအင်္ဂါ900နဲ့ပြည့်စုံဖို့ပါပဲအဲ့တော့အဲ့ဒီအင်္ဂါ900ကိုမှတတ္တတရားယုံကြည်မှုရှိပြီဆိုရင်ကောင်းပြီဒါသိအရေးကြီးပါတယ်အထုံနေလောက်ကျမ်းမာကြီးကောင်းတယ်9ချက်တည်းက2ချက်ပြည့်စုံသွားပြီရိုးသားသားရှိတဲ့3ချက်ပြည့်စုံသွားပြီကြိုးစားဖို့ပဲရှိတော့တယ်ကြိုးစားရင်နောက်ဆုံးဖြစ်ဖြစ်ကိုမြင်တာကတော့တမင်လို့ယူရတာမဟုတ်ပါဘူးလက်မှန်ကံမှန်ကြိုးစားလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းကအလိုလိုဖြစ်လာတဲ့အကျိုးတရားစုပါပဲသူကတော့အဲ့တော့ကိုယ်ဘက်ကအင်္ဂါ900ထဲမှာရှေ့3ပိုင်းကတော့ပြည့်စုံသွားတယ်ဆိုရင်တော်တော်တည်ကြသွားပြီပေါ့ကြိုးစားဖို့ပဲရှိတော့တာပါပဲဒီမှာIn order to gain benefits when one makes use of this very ancient Dhamma, 5 factors a meditator needs to be fulfilled with 5 factors. The first one is that one needs to possess faith. Then, secondly, one needs to possess good health. And the third one is one that needs to possess straightforwardness, rectitude. Now, the implication here is that when one has some shortcoming, one should not cover this up. This is one aspect, and the second aspect of straightforwardness is that one should not pretend to possess certain virtues when in actuality one does not possess these virtues. Now, the corresponding Pali terms for these 2 aspects are Maya and Satya. Maya means the covering up of one's shortcomings, and Satya means pretension, pretending to possess a certain virtue or quality that one actually does not possess. So, if one has neither, or when neither Maya is present nor Satya, then this means that one fulfills the third point, namely rectitude, straightforwardness. And this third quality is especially important when one meets with one's meditation teacher. And when the teacher asks very simple questions, then one should answer these questions in a very straightforward and truthful manner, without evading in any way, always sticking to reality. And also, when one undertakes this practice, one should do so, one should practice with full
effort, which is the fourth limb of striving. And then one will, as one practices with full effort, one may gain the benefits of the practice in the form of the purification of the mind, and one sees one discerns mentality and materiality, and then sooner or later a meditator will experience a unique, special type of happiness. And in order to gain this form of happiness, one needs to possess faith, or having faith is already good. And if on top of this one also possesses good health, then this is also good. And then one should also possess the third factor, namely honesty, straightforwardness. And then one needs to make effort, namely a regular type of effort, steady type of effort. And eventually this will then lead to the arising of wisdom, Panya. Now, being fulfilled with the first three limbs of striving is already a good start, and then only one thing remains to do, namely to make effort. The coup she to peer me, it is over. Some job she to peer me, so the Kushia me, so the Balazaro. Satarakina Jitasa Samanagato 40. Swim the deep, a south show by saying that piece of we near me. Some kind of pure resolution.ဖြစ်တိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားတာပါပဲဒီစကားလုံးလေးအကုန်လုံးချုပ်မိပါတယ်ဖြစ်တိုင်းမှရှုဆိုတာမြင်တိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားကြားတိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားနားတိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားစားတိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားထိတိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားကြံစီတိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားမြေတောင်ခတ်တာမျက်လုံးပိတ်တာဖွင့်တာကအစပါလိကိုယ်ရဲ့စိတ်ဆိုင်ပြီးတော့လက်ငင်းထင်ရှားပေါ်တဲ့အာရုံအမြင်မပြတ်ဆွေးမြဲစွာရှုမှတ်တဲ့တတိပါပဲဘယ်ခါမှရမလဲဆိုတော့ဘယ်ချိန်မှရမလဲဆိုတော့လုံးဝအိပ်ပျော်တဲ့ချိန်ခြံလာတာပြီးတော့ဉာဏ်တဲ့ချိန်တွေမှာခန္ဓာကိုယ်ဘယ်လိုအနေထားနဲ့နေပေါ့လေတတိအမြဲတမ်းရှိနေဖို့ပဲဟောအဲ့ဒါဟာအလုံးရှိကြတဲ့ရှင်းပစ္စည်းတွေပါပဲနော်Now, this very ancient Dhamma is said to be of a nature of being just one, ekarato hoti, and it is a Dhamma that protects. What is this that protects? Well, it is consistent that protects the mind. And it is consistent mindfulness. And to express this in a different language, in the form of a short verse,
a meditator is asked to guard the mind with vigilant mindfulness at every moment of arising. So this means, whenever one sees an object, one should guard the mind with vigilant mindfulness. It's every occasion of hearing an object, one should guard the mind with vigilant mindfulness. And same thing for every smelling, tasting, touching, thinking, even when closing or opening the eyes, one should guard the mind with vigilant mindfulness. And one needs to observe the presently arising objects. These have to be, one has to be aware of them in a consistent manner and at all times. Now, at all times means during the waking hours. And we need to possess this mindfulness sati. And this is, this mindfulness is this very ancient object that the Venerable Sayadaw has been talking about all along. Tisha pore ayunai go tatine mishu solution. Mishu the Bawa Simati. Already shouting and now. Messia Yarabis and Edulushi, Memu Yagari Piedor. Messia and Jowisulushi, Memu Dodari Piedor. Edrum Piti Downoma, Tisha Bore, Aya the Bawa, Jojo Sebunga Sabori, the Bawari Medida Piedor. Now, Mashuli, Ninyamu went to our Kilisa now. Boring Maneligi, Bajushi, the Elusora. Shuli, Kili Sensor, Ninyamu Sendor, Tansendor, Turation, Tansendor. Eraha, Mashule, Lengia, a pianet. Shule, Lengia, a Joe. Shulu, the Bawa Madidi down, 3 tare, so ye. Say, Sema, Ninyamu Mono. 3 ထားတိုင်းအဲ့ဒီအကျိုးလေးရတော့တန်ရှင်းတဲ့အကျိုးလေးရတော့ရနေတာပဲတော့ဒါလည်းငင်းကျိုးပါပဲတော့ If one does not contemplate the distinctly arising objects, predominant objects with mindfulness, then, and when one encounters some enticing and delightful object, then it may lead to the arising of lust. And in the same sense, when encountering a displeasing object again without mindfulness, then this will lead to the arising of hatred, of ill-willed dosa. And one will not know the true nature of the respective object. Now there's a verse in the Burmese language that says if one does not contemplate the presently arising objects, then impurities will arise in the mind. And on the other hand, contemplation will lead to the purity of the mind. So the arising of impurities, and in the case of absent-mindedness, and the arising of purity in the case of mindful contemplation, these are the immediate disadvantages and benefit, respectively, of
either not practicing or practicing. Now, and if one contemplates the presently arising objects, then impurities can no longer arise in the mind. ဒီလိုတတိထားတိုင်းလင်ငင်းရိုးလေးတွေရစီနိုင်တဲ့တတိပထမဆုံးစပြိုးလိုက်တာစဖြစ်စေတာအဲဒီလိုတတိလေးတွေတဖြည်းဖြည်းတိုးဝအောင်ပေါ့လေငရနေပြီးတော့ကြီးလာအောင်သိရနေပြီးတော့ထွားလာအောင်နေရနေပြီးတော့များလာအောင်ဖြစ်တိုင်းမှရှုတတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့ဒီမှနေဘာဝနာဆိုတာဖြစ်လာမှာပါပဲအဝဝကောင်းလို့ဖြစ်လာမှာပါပဲတတိအကာအကွယ်ကောင်းသလားစိတ်စဉ်ကိုအဲ့ဒီတတိကပဲညီညွတ်မှုနေမဝင်အောင်တားဆီးထားတော့မှာပါပဲတားဆီးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အမှန်တော့ဆိုးရုပ်တဲ့အမှန်တော့ဆိုးရတဲ့ရန်သူတွေကနေပြီးတော့အတွင်းရန်သူတွေကနေပြီးတော့လုံချုံနေတော့တာပါပဲလုံချုံနေဆိုလို့ရှိရင်အနှောက်အယှက်ကကင်းတော့လွတ်လွတ်လပ်လပ်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရပါတယ်အနှောက်အယှက်ဒီကင်းလို့လွတ်လပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လောဘဝင်ပြီးတော့လည်းလှုပ်ရှားတာမရှိဘူးဒေါသဝင်ပြီးတော့လည်းလှုပ်ရှားတာမရှိဘူးလှုပ်ရှားမှုရှိပဲနဲ့ငြိမ့်သက်မှုငြိမ့်ချမ်းမှုအဲ့ဒါတစီရနေမှာပါပဲအဲ့ဒါငြိမ့်ချမ်းမှုလေးဒီအမြဲတစီရအောင်လုပ်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအများစုကြိုက်တဲ့ကာမချမ်းသာတဲ့အစာဘုံများစွာတာတဲ့ဥပသမသုခဆိုတာပေါ့လေဤချမ်းနဲ့ချမ်းသာအစဉ်စဉ်ရရှိသွားနိုင်ပါတယ်ဒီတော့ကာမချမ်းသာတဲ့အစာဘုံများစွာတာတဲ့ချမ်းသာကိုရရှိရတဲ့ကျိုးပန်းတဲ့အခါမျိုးမှာရရှိတဲ့အချိန်လေးကိုအကျိုးရှိစွာနဲ့အသုံးချပြီးတော့စက္ကန့်နိုင်မလားကိုယ်ရဲ့စိုက်လည်းငယ်ပေါ်တဲ့အာယုံနဲ့ကြိုက်အောင်စဉ်ဆက်မပြတ်ပေါ်လေတတိနဲ့အကာအကွယ်ဆောက်ရှောက်ပေးနေပါပေါ့အဲလိုတတိနဲ့အကာအကွယ်ဆောက်ရှောက်ပေးရမှာရှေးကယောဂီများပေါ့လေလုံချုံရှိရေးအတွက်သုဒ္ဓရကဘာဝနာဆိုတာပွားရပါတယ်အဲသုဒ္ဓရကဘာဝနာပွားဖို့တော့နှစ်ဖန်ကကြာမှာပဲတစ်ခုပြီးတစ်ခုရှင်းလင်းတင်ပြတော့မှာပဲဒီနေ့တနားကြီးပြည့်သွားတော့ဒါနဲ့ပဲဆုံးသက်ကြစို့ Now, when one practices this, when one practices this mindfulness, sati, then it will grow from a weak mindfulness to a strong mindfulness, and from a tiny mindfulness into a big mindfulness. And from few moments of mindfulness to many, it will increase to many moments of mindfulness. So this happens when one practices according to, or in accordance to the saying, guard the mind with vigilant mindfulness at every moment of arising. And this kind of contemplation then can be said to be bhavana, mental development. And as much as one's mindfulness is good to that extent, will certain enemies, internal enemies, be prevented from arising, prevented, or they will be prohibited. And when these internal enemies are prevented, then this leads to security within. There's security from these enemies. And
when one enjoys security from the enemies, one will be free from disturbances. There will be there won't be any agitation in the mind through greed, hatred, and delusion, lava dosa, and moha. And when there is no agitation of the mind or in the mind, and then this is tantamount to saying that peace prevails, and this peace will then give rise to a kind of happiness that many times surpasses the ordinary happiness gained from sensual pleasures. Now, in order to gain this unique and special type of happiness, one needs to protect the mind with mindfulness sati. And for this undertaking, in ancient times, the so-called Chatura Rakha Bhavana was practiced. Now, since it's already 1 hour, the Venerable Sayadaw would like to stop at this point and would then like to explain about these what is known as Chatura Rakha Bhavana tomorrow.